Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang me hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni May shata 12 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rum 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, magam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 10, kaji 1 kaw na 10. Wang chyinghka hku shang ai wa chyawm gaw, sagu ni hpe rem ai wa rai nga ai. Wang chyinghka sin ai wa mung, dai wa hpe chyinghka hpaw ya ai. Sagu ni mung shi a nsen hpe madat ma ai rai nna, shi a sagu ni hpe mying shaga nna, shinggan de woi shapraw wu ai. Shi a sagu ni yawng hpe shapraw la nhtawm, sagu ni a shawng e sa wa ai rai nna, sagu ni mung shi a nsen hpe chye chyap ma ai majaw, shi kaw hkan nang ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sagu rem wa kaja a lam hpe e na la lu nga ga ai re. Karai Kasang gaw mungkan masha ni hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga a matu jaw kau ya sai. Mungkan masha ni ngu tsun ai shaloi e, amyu ru sai nawku hpung reng aya, matsan lu su n ginhka ai Karai Kasang gaw yawng mayawng a Karai Kasang re ai lam, dai ni hti ai chyum mungga daw langai hta mung, dan dan leng leng tsun da nga ai. Bai dai ni na kabu gara shiga hta e, lagut gaw lagu na, masu magaw na, damya mya na matu nga sa ai. Rai timung, ngai gaw nanhte a asak hpe e jahkum jasup ya na matu she ngai du sa ai re nngai. Kasha langai sha lu ai, gaida jan shi a kasha si mat ai majaw, yawn myi pyu hte hkrap nga ai hpe bai jahkrung sharawt ya nna, Madu Yesu gaw asak daju re ai Karai Kasang rai nga ai hpe, sakse hkam madun dan ya sai. Ja chyum mungga hta e, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, asak bai hkrung na re, nga nna htani htana n htum n wai ai asak hpe mung, ga sadi jaw da ya sai rai nga ai. Dai majaw, shiga madat ni yawng hta e, mungkan ga a asak, wenyi asak, htani htana a asak madu, Karai Kasang re ai ngu ai hpe e, kamsham let e, asak hkrung hkawm sa shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nawlang Zau Ja Awng shana na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 82 kawn, 85 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Bungli galaw ai gaw manghkang n rai nga ai. Dai bungli hpe anya ai hku galaw kau ai, jaw ai yaw shada lam hpe myit shatsam ya ai lam n nga ai. Dai bungli de tun shang nna, bungli galaw pyaw shangun ai wenyi sak hkrung lam n nga ai majaw rai nga ai. Jahtum e, dai bungli galaw ra ai hta jan nna ba shangun ai, kalang lang pyi machyi shangun ai, myit dik ai hte kabu shangun ai pupa lam n tai ai sha, tingkren ai, lit li ai, myit n dik ai, jahtum e n dang hkam ai, hkri ba ai, asu asa re ai hpe shabyin ai, ndai hpung magam a asidiya hpe byin shangun ai lawng lam ni nga nga ai. Nkau mi gaw, tinang myit sawn yu nna lu galaw ai hta jan nna, n mai byin ai bungli ni hpe htim galaw ai majaw re. Kaga ni gaw, kung ai du hkra, tsang hte tsang hpe hkan na myit n galu ai, yawng lamu de na dik hkrat wa na hpe ra ma ai. Nkau mi gaw, bungli kachyi mi shing n rai, awng dang ngu ai yup mang sasu hta noi nga chye ma ai. Kaga ni gaw, shawa hte myit hkrum lam di mat nna, masha marai hkum hte n seng ai hku byin nhtawm, hkrun lam hkawm ai hta n lawm ai sha, hkrun lam ga sumla hpe ka lajang ai hta she grau myit lawm ma ai. Nkau mi ndai ntsin hkri de du mat ai gaw, n dang a la ai majaw rai ma ai. Masha prat a man man shamu shamawt nga ai hpe kup kau mayu ai. Kalang lata mahtai shapraw ra ai ngu ai dai ni na myit salawt gaw, hpung magam gun ni hpe myit n hkrum n ra ai, hkrat sum wa lu ai, shatan nhkan mara shagun ai, wudang hpai ra ai lam ni hta hkam sharang na yak shangun nga ai. Laika masat 83. Shing rai, tsang ra dik ai jahkrit shama lam gaw hkrang pru wa sai. Nawku Hpung a shani shagu na sak hkrung lam shagu gaw shawoi na hte maren hkawm nga ai zawn rai tim, teng sha nga yang, makam masham gaw tsam mat wa ai hte, myit gyip ai maga de si htum mat wa ai. Lup wa myit masin hpaji tu kaba wa nna, Hkristan ni hpe madun gawk hta tawn da ai masha mang shatai dat ai. Mayun masa ni a majaw mung, nawku hpung a byin da masa ni hte shanhte hkum nan hpe n kam mat, myit htum mat nna, myit kaji ai ana hta manoi nga na matu, aten tup gunglau hkrum ma ai. Myit mada shara n nga, myit masin hpe nat a manu shadan dik shara ni zawn magra da hkrum ma ai. Nhtoi jaw na hte asak jaw na matu shaga la hkrum nhtawm, jahtum e gaw nsin hte kraw kata hkri ba ai hpe shabyin ai lam ni hta sha maju jung nga nna, kasa myit marai hpe abwi sha mayu kau ya hkrum ma ai. Ndai ni yawng a majaw ngai bai kahtap tsun nngai. Sasana magam a kabu gara ai hpe kashun la n hkrum shangun ga, si n si ai, n kaja ai hku mu mada ai myit masa hpe n hkap la ai. Laika masat 84. Kabu gara shiga a kabu a lu ai hpe kadai e, hpa e mung anhte kaw na shawt la kau ya ai baw n rai nga ai, nga nna Yawhan laika daw kaba 16, 22 hta tsun da ai. Anhte a mungkan hte nawku hpung a n hkru n kaja ai lam ni gaw, anhte a ap nawng mayu ai sharawng myit mat wa ai a matu, lawt ga n mai byin ai. Dai ni hpe anhte rawt galu kaba wa na matu, takan ra ai ni re ngu nna sha mu mada ga ai. Nsin kata e chyoi pra ai wenyi jahtoi ya ai nhtoi hpe makam masham myi hte mu lu ga ai. Shahpyit mara law htam ai shara hta chyeju ningsang gaw grau nna nhtawk n ya jaw ya nga ai. Roma laika daw kaba 5, daw kaji 20 hta mu lu ai. Ndai lam hpe n mai malap kau ai. Anhte a makam masham gaw, hka gaw kaning rai tsabyi chyaru tai wa ai, hkaulam mam ni gaw tsingdu ni a lapran e gara hku tu kaba wa lu ai, ngu ai hpe chye madat na matu dan kau hkrum ga ai. Vatican zuphpawng kaba a hpang 50 ning na ai hpang, anhte a prat na manghkang ni hte myit mada shara n nga na daram re ai lapran hta anhte kaja wa sak hkrung ai lam gaw, wenyi hta shayawm nna kam ai, sharawng shara re ai hta n mai shayawm ga ai. Ndai masa hta a lu ai Wa Sha Byin Yawhan 23, 1962 Oktoba 11 ya shani tsun ai ga hpe madat yu mai nga ai. Kalang lang, magrau grang tim, sadi sahka hte shadawn sharam n nga ai ni a ga nsen ni hpe grai myit n pyaw ai hte na lu ga ai. Ndai madang dep prat hta shanhte gaw pre-verification hte hten za ai lam hta jan nna, hpa hpe mung n mu lu ma ai. Anhte gaw dai zawn re ai mungkan htum wa ai nhtoi du sai zawn, hten za ai lam ni hpe sha hkaw tsun ai. Myihtoi ni hte myit n hkrum ai ngu nna hkam sha ga ai. Anhte a aten hta Karai Kasang htang da ya ai chyeju gaw anhte hpe shinggyim kanawn mazum lam hkrang nnan de woi sa ga ai. Masha shakut shaja ai hte myit mada shara ni n nga tikpyi, Karai Kasang a grau kaba ai hte lachyum grai sung ai, chye na yak ai masing hkrang de woi sa nga ai. Dai hta yawng mayawng masha a gawng kya ai lam ni pyi, nawku hpung a grau mai kaja ai de yawng wa ai. Laika masat 85. Gwi ai hte magrau grang ai hpe dingbai dingna jaw ai, sawng dik ai agung alau langai mi gaw, sum na re ngu nna myit la ai lam rai nga ai. Dai gaw, galaw gala re ai hte myit daw myit hten n jaw ai hku mu ai, masha jahkri ni maga de gale kau lu nga ai. Majan dang na re ngu nna, shawng kaw nna, shadang tup myit hkut da ai sha n rai yang, n mai sa gasat ai. Tinang hkum hpe n kam ai sha hpang ai rai yang, ka-ang hkup sum sai hte ningtawn ai lam ni hpe mung lup kau sai. Anhte a gawng kya ai hpe grit nem ai hte dum chye nga ninglen, Madu Yesu kasa Pawlu hpe tsun ai ga gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai. Hpa majaw nga yang, nye a atsam gaw gawng kya ai hta hkum tsup ai hpe jaw ya ai. 2 Korintu daw kaba 12, 9 hta tsun da ai hpe myit dum mai nga ai. Asum n jaw ai sha, shawng de kanawng sa ra ga ai. Hkristan awng dang ai gaw, galoi mung wudang rai nga ai. Rai tim, dai gaw n hkru n kaja ai lam htim gasat wa ai. Jahte tam ai lam hpe si mani ai hte bai tai ai awng dang ai dawng hkawn rai nga ai. Gasat shamyit kau ai ngu ai n hkru n kaja ai wenyi gaw, hka bra ai ngu ai agung alau a kanu rai nga ai. Dai ten rai n du yang, tsingni a lapran na hkaulam mam, dai gaw myit ru myit tsang ai hte tingkyang akyu shanang ai, n kam ai apu asi rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, shawng de Sawbu mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Chyoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai ramma ni hpe nye a ningmu hku nna kachyi mi tsun shadum n-gun jaw dat ai. Anhte ya kaba wa magang sai ramma ni tsa chyaru lusha nna, madu a hkum hpe pyi n dum n dam hkra lusha hkawm ai hpe mu maja lu nga ai. Law malawng ngu na daram, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni re ai hpe mu maja lu ai. Mu ai ni she kaya ai, bri taw nga ai wa gaw n kaya na re. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sari n jahpoi hkra, tinang hkum tinang sadi sahka let nga pra sa wa ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat ai. Namlim Pa Jau Aseng, Hkasan sara ningjawn, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa na, ya Dingsin Jau Aseng, Lana sara ningjawn, Pumsit Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng kaw shanu nga ai, Rita Hpau La Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Anhte Pumsit Pa Hpyen Yen ni hpe alu ja gumhpraw hte karum jaw ya lai wa sai, Singkabu mungdan kaw na Miwa myu sha, Lengsin shayi sha hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat ai. Machyu nna mung, Lengsin kaw nna galaw hkawm sa wa ai hkrung lam shagu hta Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya nna, awng dang ai shaman chyeju ni machyu manoi hkam la lu u ga matu hte, nawku hpung lam hta mung, alu ja gumhpraw law law sak jaw lu ai shayi sha byin tai lu u ga, Hpyen Yen ni yawng a gawng malai hku nna akyu hpyi karum dat ai. Grai chyeju kaba sai lam hpe mung machyu nna kahtap tsun shana dat ai. Kuhkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan mung, kanu kana, nu num nkau mi hpe tsun shadum mayu ai. Tinang a dum nta gade je ai rai tim, san san seng seng rai, dinye ni atsawm sha ye kau rai nga ga. Nu num nkau mi tinang hkum hpe gaw shakya di nna, nta kaw gaw dinye n kam ye san seng ai lam n galaw ai nu num ni nga nga ai hpe mu maja lu ai. Bungli gade gyin ai rai tim, tinang a dum nta kata ndaw hkan dinye ye nna san seng ai lam hpe galaw da ga, tinang hkum hpe hkrai sha n shakya ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat ai. Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsang kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja mung, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. March shata 3 kaw nna gaw, Hpyen Yen ni hpe malu masha karum matum jaw ai lam hpe dawm jahkring kau na lam na lu ai majaw, grai na matsan dum ai hte, yak nga ai kaw nna grau yak wa na hku she rai sai. Dai majaw, ngai myit dum lu ai gaw, asak kaba sai dingkai dingla ni hte jahkrai ma ni, nta masha law ai ni hpe sha pyi naw, matsan dum karum ya mi ga ngu matut nna hpyi shawn karum dat nngai. KNG shiga dap kaw na na la lu ai lam hpe shiga madat ni hpang de bai shana dat lu ai hte, yak hkak jam jau hkrum sha nga ai ni yawng a matu akyu ja ja jawm hpyi ya nga ga ngu tsun shana dat ai. Ya machyu nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, aroi shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi ninghkring galau sungki shangwi shapyaw da ai Ave Maria ngu ai nu Maria hpe shakawn ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Zaubung Jau Aseng, Maria sara ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hkunghku kaw du taw nga ai Rita Pausang Bawkpa gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn ngwipyaw hkam kaja ai hte seng ang ai magam bungli ni hta ngwipyaw ai hte hkawm sa galaw lu nna, n-gun atsam jaw ya sai Madu Karai Kasang hpe dang tsun hkra chyeju dum ai. Matut nna sak hkrung hkawm sa na lam hta mung, galaw sa nga ai magam bungli lam mahkra hta, Karai Wa chyeju hte sha shakut hkawm sa lu ga, aroi magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Dingsing Jau Aseng, Hkapra sara ninghtawn, Lailaw kaw nga nna ya, Zupja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai wa sai shaning tup hta angwi apyaw hte nta masha ni yawng hkam kaja ai hte tawt lai la lu sai. Shawng nnan Karai Kasang hpe ndai chyeju ni hpe chyeju dum ai. Du nga sai 2025 ning hta rai tim, Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, matut sak hkrung hkawm sa nga lu ga matu, Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Laiza Jau Gunwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai, Sara num Monica Lahtaw Kai Seng hpe grai myit dum ai, Salum Bawnu masha n-gup kaja hkra shakut ra ai lam hpe galoi mung dum nga nngai. Madu hte n seng ai hpe myit masin hte Bawnu kaw n bang da na hpe mung, tsun dan ai sara num hpe galoi mung myit pyaw hkam ja nga u ga, du nga ai shara kaw nna, ba hkoi ai hkap madat la lu ga matu kyu hpyi ya let, laksan hkawng kumhpa hpyi shawn dat ya ai. Kut Hkai Jau Aseng Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, Mungji Jau Aseng Munghawm mare kaw shanu nga ai Kanau Salang Mahaw Laring, nta masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, shawng nnan shakram dat ai. Nta masha ni yawng Karai Kasang bau sin makawp maga ai, shim lum ai npu hta, myi mang yaw shada lam ni yawng awng dang ai hte shakut lu mu ga matu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawn, Hkasan mare kaw nga lai wa nna, Ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan Madu Karai ai hpe chyeju dum shakawn ai, Ari magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam kaja ai hte, magam bungli ni hpe matut nna galaw gun hpai shakut lu mu ga. Rai, anhte a Wunpawng mungdan mung alwan sha ngwi pyaw wa lu u ga, majan mung ni hte ni awng dang ai hte zim mat wa lu u ga, shawng lam hta ya ten shakut shada nga ai yu tsaw share ninghkring ni yawng mung ngwi pyaw hkam kaja u ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, ba hkoi ai mahkap madat lu u ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ave Maria ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Chyoi pra ai Ave Maria, san seng ai hkawn seng Maria, mungkan ntsa nu num ni kaw na, chyoi pra htum, san seng htum, tsaw htum, tsaw myit hte hpring ai Maria, mungga hte hpring ai Maria, chyoi pra wenyi shi hte rawng nga let, hkye Madu Hkristu shangai wa. Chyeju dum ai nu Maria, matsan dum re Maria, kyu hpyi ya re Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mungkan hkrun lam Hkristan kaja tai wa lu hkra, na a tsaw myit ni hpe jaw ya re. Wudang hpai let Hkristu a hpang hkang na lu hkra, lam woi makawp bau sin ya rit yaw. Chyeju dum ai nu Maria, matsan dum re Maria, kyu hpyi ya re Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Chyoi pra ai Ave Maria, san seng ai hkawn seng Maria, mungkan ntsa nu num ni kaw na, chyoi pra htum, san seng htum, tsaw htum, tsaw myit hte hpring ai Maria, mungga hte hpring ai hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-50477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.